Kimisi hayvannar annaşmêêrlar biri-birinin aralarında. Örnek getirecäm kalın buynuzlu koçları. Onnar yaşêêrlar yukarda bayırlarda da pek sevmeerlär dostlaşmaa. Herbir güz bu koçlar başlêêrlar çıkmaa kendindän, üfkelenmää hem dövüşmää biri-birinnän. Onnar kaçêrlar karşı biri-birinä, doorulêrlar annalarınnan. Kendi erlerini paylaşmêêrlar hem savaşêrlar göstermää, kim taa kaavi. En kaavi koçlar en çetin buynuzlarlan kalêrlar kendi erlerindä. Onnar da, kim taradêr, sıra geler, braksınnar erleri hem arasınnar eni er yaşamaa deyni. İki koçun arasında güreş var, nasıl sürtsün bütün gün, hem kimär kerä o, angısı taa yufka, öler. Var insannar, angıları severlär düüşmää hem güreşmää nicä bu koçlar. Kaavi olannar sanêrlar, ani var nicä gücendirmää taa yufkaları hem almaa onnardan ne isteersin. Ama bölä insannarlan kimsey istämeer kafadarlaşmaa. Taa käämil olmaa kafadar onnarlan, kim becerer zor soruları çözmää laflan, diil yumruklan. Allah isteer, ani biz uslu lafedelim bizim problemalarımızı. Açan bizim üreemiz uslu hem biz kayılız kafadarlaa, ozaman taa ii annêêrız yakın olannarımızı hem Allahı da. Nicä sän sanêrsın, neçin Allah istämeer, ki biz çözelim problemalarımızı yumruklarlan? Bilersin mi, ne yazılı Bibliyada? Sertlenmendän atıl hem brak üfkeyi. Kıskanç olma o kadaradan, ani yapmaa fenalık. Bu yazılı Psalomda, 36-ncı erdä.